Khati an pianthar kha thawngṭha chimtu pa nawnchiatnak nei lo i thawngṭha chimtu pa kha Bawipa nih a dawt tuk caah a si lo. Mipi kha a dawt hna caah chikkhat te a phan mi tu si deuh. Ei lai a rawl a tam cang ti a theih tikah minung a hmang lo lang a hman i rawl a pekter. Lang a kha Bawipa nih a dawt tuk caah a si lo. Elijah a dawt tuk caah cun chikkhat te lang a kha a hmang i si zungzal in hmang bal ti lo. Cun ca nihin chan a nawn chiatnak a nei lomi, vawlei pum sanunak lung chiatnak a nei lomi Pathian rianṭuantu cu Pathian nih hmang hna hmanh sehlaw a zungzal hmang kho hna lo. Zeiruangah an hrin ṭhan lengmang ti si ahcun Bawipa nih amah kha zawn mipi kha zawn amah kha Pathian bia a chim ve caah khan mah lung ti kha thlen lengmang a si. Sihmanhsehlaw mi cu nawnchiatnak a nei lomi le thianhlimnak a nei lomi nih an hrin i fa paohpaoh cu an pa bantuk an i tuah dih. An pa kha kui ah khuakhai nih a ei peng so kha ti te khan an hrin mi paoh kha an kal i a donghnak cu a poi lo kham kan sung lai lo ti. Moses zong kha a ruahnak ah cu a poi lo ka tuk ko lai ti a poi lo a timi nih Kanaan ram a phak te lo. Cu ca Moses cungah cu Bawipa thin a hung i zeitin a ti Moses kan ka piakmi hna ram khi a hmuh lawng na hmuh lai i nang cu na lut ti lai lo ti. Voi khat te lawng aa panh ko nain a sung tuk ning aa tinh deuh ning ram a phan lo. Cu ca cu nihin chan ah kan nawnak ah Bawipa nih a zohmi cu cu hlan ah zeitin ah kan rak um timi kha Bawipa nih a zoh lo. Tuzan chan ah Bawipa pehtlaihnak kan neih lengah zeitin dah kan kal timi tu kha Bawipa nih zoh deuh si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ca cu tuzan chan ah a luan ciami chan ah misual mi hrokhrawl lawng na si ko lai. Tuzan chan ah na nunnak Bawipa chan ah si cu Bawipa nih duh bikmi si ko. Cu hlan ah a ṭha tukmi zong na si ko sihmanhsehlaw tuzan ah na chiat ah cucu Bawipa nih a ngaihchiat mi si ṭhiamṭhiam. Cu ca cu Moses cu Bawipa nih timh a pawi lo a ti a tuk caah anih cu ti a chuak ko nain amah cu timhpiakmi ram ah a lut kho lo. Cu ca cu Bawipa nih na thi lai a ti cu thih bak si Bawipa nan thangṭhat ko seh. Cu ruangah ah biakamnak ram cu lo cu ca biakam a len lo tu Pathian cu ṭih ko hna usih. Bawipa chim ning tu kal hna usih. Kan thawk hmang tuk hna hna usih. Cu ca cu zeitin a um ti si ahcun annih cu an kal i Nebo tlang in anih cu a lang tein Bawipa nih a kamhmi hna ram kha a zawh i lampi ah thi a phan kho ti lo. Cucaah cun Moses a thih cang caah tunai kan rak relmi kha Bawipa bia cu Moses sinah Moses a thih cang caah a zultu Joshua sinah a ra cang. Joshua sin i Pathian bia a rami cu zeitin a si ti si ahcun Joshua ka salpa Moses kha a thih cang caah ka mipi hruai ding hna ready tein timhcia tein um tuah ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan ah nang ta timhcia tein um ve cang maw? Timhcia tein um cang maw? Tuzan in cun kan crusade mino lei kam cu a dih lai. A tangmi caan ah thaizing kip tu ah na kut na ke na lungthin na ruahnak vialte hruai ding ah timhcia tein um ve cang maw? Bawipa Thlarau Thiangtho nih kan hal ve. Joshua sinah Bawipa nih a timi cu Joshua Moses a thih cang caah ka mipi hruai in Jordan tiva tan ding khan timhcia tein um cang u te. Jordan tiva va lawnnak cu thluachuah ram si cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A cu ca Bawipa bia theih tikah Joshua cu Moses bantuk Bawipa kaa mat lo a ti lo. Joshua nih timi cu Bawipa kaa mat ko keimah nih ka hruai ngam hna lai ti si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun Joshua sinah Bawipa nih a hmasa bik a bia chimmi cu Joshua thaizing cu kan ton hna lai te. Ka mi pawl he kan i tong lai, bia kan i ruah lai, kan ton hna lai caah nan zapi te nan angki kha su law, nan thil kha su law, thiang tein ka sinah rau ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun Bawipa nih a cu nawn thiannak tel lo cu Bawipa hmai ka kal khawh si lo. Hebrew 12 12 kan nawh ṭhan rih lai. Nawn thiannak tel lo Bawipa hmuh khawh si lo. Cucaah cun Joshua cu Khrihfa Moses cu majik cetaw teta seh unmature. Joshua a nunnak cu mature a jin mi Lai holh in pui a tlingmi si. Pui a tlingmi ti si ko lai. Joshua nunnak cu zumhnak ram ah kal hlan a si. Moses nunnak cu zumhnak si lo, khuaruahhar thil zawh bu a kalmi a si. Moses cu cu ca cu a thi cang Joshua cu ai tim i Joshua sinah Bawipa nih timi cu na mi hna kha i thenh hna sam cu ti cu ka chawnh hna lai ti. Hallelujah. Bawipa nih a kan chawnh khawh cun kan i thenh hmasat hau. Zeicahdah thluachuah ram chung luh khawhnak ding cun nun thian hau. I khawh lo cun lut khawh si lo. Cucaah cun Moses nih a zultu pawl hna kha si loin tlangbawi pawl kha a auh hna i Pathian biakammi cu Bawipa biakam kuang kha tlangbawi hna nih khan pu hna sehlaw nan hmai ah kal hna seh ti. Moses chan lio ah cun Moses na bawi na kut in a Pathian ṭhut kha rili sen cungah hler law tiva a cheu na ti. Bawipa nih a tuah ciami ah Moses chan ah cun kal seh. Sihmanhsehlaw Joshua chan a vun phanh tikah cun Bawipa nih tuah ciami a si lo. Tlangbawi pawl nih biakam kuang kha pu hna sehlaw an kal i tiva an lammi paohpaoh kha a ro ti seh. Cucaah cun an nih tlangbawi hna nih mi hmai ah an kal i tawinak ka vun chim lai. Biakam kong kha an put i mi zapi hmaika tlangbawi pawl kha an kal i tiva an lak chomchom a ro chom ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu nih langhter cu zumnak i kal hna si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Moses chan ah cun Bawipa tuah cia na kal seh. Joshua chan ah cun zumnak kal hlan seh. Nihin chan na thluachuah ram lei luhnak ding cu zumnak kal hlan si cang. Tuzan caan ah na kut na ke hruai ding zumnak kal hlan timhcia tein na um ve cang maw? Joshua cu timhcia tein um cang. Cu ta Bawipa biakam bantuk i biakam kong cu aa put i kar khat hnu kar khat an kal i Jordan tiva leng an chuah lawng si lo Bawipa timhpiak Kanaan ram caan cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ta cu ka nu le ka pa le ku ka nau vialte hna tuzan in cun kan program dih lai. Thaizing kim to tangmi chungah biakinn chung lawng ah si loin vawlei khua zakim na kalnak ah na kut na ke na lungthin hruaitu dingah timhcia te na si cang maw? Na nu na pa nu na nau hruai dingah timhcia te na si cang maw? Zumhnak i kal hlan dingah timhcia te na si cang maw? Joshua bantuk Bawipa caah ready si cang hna usih. Kan kut hruaitu ding a ṭha bik cu kanmah kan si. Kan ke hruaitu ṭha bik cu kanmah kan si. Bawipa nih dawtmi u le nau vialte hna kan nunnak i check ṭhan hna usih law. Ready kan si rih lo cu Thlarau Thianghlim sawm rih hna usih. Ready sinak ding ca Bawipa bawmhnak hna si lo kan kut kan ke kan lungthin kan zeizong vialte kanmah tu nih hruai cang hna usih. Hallelujah. Cu ta tu zan ta tette khan mi pakhat nih a rak chimmi kha Jesuh a ṭum ti lai lo ti hna an chim ti cu. Kha bantuk a tum ti lai lo timi cawnpiaknak a neimi pawl kha Satan nih hmanmi pawl an si. Baibal nih ka tum ṭhan le Jesuh nih ka tum ṭhan le tiah cu tum ṭhan si ko Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ta cu bantuk cawnpiak cianak chiahru tawn tikah na kut na ke na lungthin hruai ding na zumhnak hruai ding tu caan caan timh cia na si cang maw? Mi tampi nih Jesuh cu ka ra ṭhan lai ka ra ṭhan lai tiah a rat ṭung lo tiah an ti lengmang mi kha Peter nih ṭha tein a chim. Peter kuat hnihnak a ngan Peter kuat hnihnak khan rak rel law Peter kuat hnihnak a ngan pathum ah khan zoh. Kha bantuk mi pawl le an zumhnak pawl kha Baibal nan rel lo cun an in hlen lengmang hna lai. Cucaah cun hin caan ah kha bantuk zumhnak chia, cawnpiaknak chia hru, Adam sual kan i hrawm lo ti bantuk na Baibal i um lo mi cawnpiaknak chia hru pawl ni caan ah Jesuh ṭum ṭhan ti lai lo timi hna, kan thi caan dong a si ko timi hna, zumhnak chia hru tawn ding caah tuzan caan ah do ding caan ready na si cang maw? Chan thlarau hruai ning kan kal hau. Kuat hnihnak Peter a ngan pathum chungah khan rel u law zeitindah an um timi kha nan hmuh dih lai. Khika zawn ah khan zoh u law nanmah tein rak rel te u. Khika zawn ah a chimmi cu annih nih an i lak i an i thawh lengmang i Bawipa cu ka ra ṭhan lai, ka ra ṭhan lai a ti lengmang lo ma, a ti lo ma, ziah atu tiang a rat bal ṭung lo tiah an ti lengmang te. Chikkhat te ka vun i rel pek hna lai ma kha, ka vun rel pek hna lai kan ngol te lai maw? Kuat hnihnak Peter a ngan pathum a ngan pathum zeilawng dah mi vawlei cungah tuah cawnpiaknak chia a ra lio mi si cah khan ka vun rel pek hna. Ka dawtmi ka hawile vialte hna, atu i ca kan kuatmi hna hi philh hna hlah u. A tawinak ka vun chim lai. Hika zawn ah ka pa Pathian nih ka ra ṭha lai, ka ra ṭha lai ti hna lo maw? Khoika dah Pathian cu um kun tiah an in ti lengmang hna, a ti, an ti lengmang te. Sihmanhsehlaw Bawipa a rat rih lo mi cu nanmah kha zawn an ruah hna i a bawi amah lei ah an i mel kho hnga maw tiah an hngahmi tu hna si deuh ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu caah cun nihin caan ah Joshua cu a ral do ding caah khan timhcia tein um cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Moses i a nunnak cu ral do selaw Bawipa nih tuah ciami a kal a si. Sihmanhsehlaw Joshua nunnak cu ral do thluahmah in Kanaan ram luh kha a si. Tuzan caan ah kan hrin ṭhan hlan ahcun hrin ṭhannak le khamhnak cu Bawipa nih tuahpiakmi a si. Sihmanhsehlaw a hrin ṭhan ciami na kan nunnak cu Bawipa tuah cu kan hman i tuahmi ram ah kal a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Pathian nih tuahsernak aa tel lomi zumhnak cu thim a si ti. Ka nu ka pa ko ka nau vialte hna, Tuzan caan na kut hruai ding a timhcia te na si cang maw? Na mit hruai ding a timhcia te na si cang maw? Na lungthin hruai ding a timhcia te na si cang maw? Na ke hruai ding a timhcia te na um cang maw? Timhcia te um ve cang hna si. Cu ta Joshua le zultu hna nih cun biakam kuang kha an i put i biakam kuang kha an i put i Jordan tiva cu an tan an lamhnak paoh kha ti a reu i Jordan tiva an lut Kanaan ram caan phan khawh Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ve bantuk cu tuzan caan ah Thiang Thlarau i sawm ve cang hna selaw Thlarau kuang kai put cang hna selaw Thiang Thlarau hruai ning kal ve cang hna usih. Cu ti kan kal sia cu Bawipa nih a kan kam i ram cu kan lut ve ko lai Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah na kut na ke na mit hruai ding ah timhcia na si maw? Na chungkhar hruai ding ah timhcia na si cang maw? Kan dihlak timhcia te kan um i a kan kamhmi ram kan phanh khawh nakhnga kan dihlak sa Bawipa thluachuah kan pek te ko seh. Alom kan dihlak kan dir hna lai. Bawipa sinah tihzahnak tlawmpal te thlacam kan vun nei ta hna lai.